суннатехь АллахӀ нисволуш. Тахана эс дуьхьа такфирш деш билгалъеш болу кегийрхоша, шайн жоп шу цхьана стаге хотту цара, амма кхечуьнга ца хотту цара иза. Хатта и вопрос дуьхьа цхьаьнга хатти ма хьара шу, 20 шарахь, 30 шарахь деш Ӏелам нах бу вайн юкъахь. Цаьрга хатта хьара аша и вопрос. Рузба дитар кхераме хӀума ду, и кӀеззиг хӀума дац, ма дита хьара аша рузбан шарахь. ХӀан-хӀа, тхуна цхьамма жоп делла, и тхуна тоьаш ду бохуш. Тахана рузбанаш дуьтуш нах бу вайн, кегийрхой бу вайн юкъахь, шаьш суннатехь бу бохуш, кхайкхарш деш сайн матте гӀо схьа, рузбане ца боьлхуш Ӏаш. Церан хьал хаза нехан санна чӀогӀа кхерамехь ду. Церан хьал хаза нехан санна чӀогӀа кхерамехь ду. Шу сихонца АллахӀе тоба дина, АллахӀе ца доьрзий, вай кхоьллинчу Дело шу хьал кхерамехь ма ду. Вай кхоьллинчу Дело шу хьал кхерамехь ма ду. Цундела мегар дац шуна нахана такфирш дан. Нахана тӀехь доцург дийца дуьхьа, нахана тӀехь гӀурт ма бийца. Шайн мотт сацабе, хьайн багара мотт соцабе, цо хьайн католе хьалха ларбе хьайн багара мотт. Веза хилла волчу АллахӀ Дала шен Къуръан-суннат тӀехь нисболуш, уьш вай ша дерриге.